multi semua kok. Yang cowok gua. Yang mana? Ya udah. Cowok. Om Ben suka cowok. Iya banget, gue baru mau bilang gitu anjir, Om Ben suka cowok. Ya udah. Dari kemarin ya. Salah aja gua Cowok ngomong. terus. Ya kan cari dia cewek. Oh iya. Benar-benar. Sabar. Dia lari guys. Gua lagi targetin. Nah, dapat. Oh, bisa di stun. Gua lambatin. Apa ini? Kok rada kesun-sun ya? Gua stun. Kok Tarik. enggak ini apa? Mati nih, bentar lagi mati biar ini. Di mana sih Udah, hero-hero? mati guys. Oke. Udah di Ini bawah. kemakan slim. Om Ben. Oh, iya apa? Ya, hidup lagi tuh. Ya. Ntar dulu. Biar Mati yang ini. ntar gua ditembakin 2. Lu langsung pindah ke satu lagi. Terus yang maksud gua, lu tadi mukulin apa dulu aja. Mana? Nah, kayak begini loh maksudnya. Lu lihat aja itu. Gua Tadi loh, tadi. Maksudnya tadi anjir. nggak ada tadi itu tetep Pas yang gua belum mati, lu nggak ke PR. Lu lihat ke ya, ntar gua Archer ya. record loh. Ya udah, Ya. ntar gua lihat. Untung ada buktinya ini. Lihat aja Ntar lihat nih. Nggak percaya lagi. Untung gua record. Iya sebagai bukti ya Om Ben. Iya dong. Parah lu yang. Kok dia ada kayak mini stun gitu ya, gua jadinya. Apaan Shortbow ya? kali. Apa petnya ya? Skill pet ya? Dia petnya apa? Nggak tahu. Nggak tahu gue yang nyalain pet. Oke lah. Oh rocker Yan. Benar ya? Iya. Pantesan anjir. Astaga, Ngeselin banget mini stun. sabar guys. Larinya cepet lagi nih. Pakai apa nih orang? Setengah darah dia. Ayo, gua tarik, gua tabuk. Stun. Oh, Oke, dia mati. dikit lagi, gua dikit lagi. Jadi slime dah. Oke, Mati. oke, sip. Siapa anjir yang bawa-bawa? Itu sih. Ini. Ada stun efeknya. Kirain apa anjir? Ada stun efeknya dia. Gak apa-apa. Gua nggak perlu pakai stun ini ntar. Nggak perlu gua. Slow. Tenang yuk. Gitu lagi aja yuk. Udah berapa kali guys kita win? Pakainya. 4. Tapi sih dia terlepas kayak ada tanggung. Waduh, Archer 3. Waduh. Apa anjir? Oh, 300k Odin. Ya kita langsung. gas. Ini gimana nyonya aja nih bertahan. Maksudnya 3. Oke, aku bertahan ya. Tapi mereka pasti defend dulu sini. Di ini nih. Udah gua konsen. Yo, sabar. Bukan defend dia. Archernya di sini Om Ben. Gue nyari PR. Lihatnya di sini di gua. Oke. Baru kelihatan di depan. Oke. Udah konsen belum? Konsen sih udah cuman gue nggak bisa gerak nih, lu lihat nih. Diam aja lu nih, tembakin gue. Nah, gue bisa. Udah aman. Survive. Dia masih belum keluar multinya. Itu Keluar. jangan kejarin aku. Keluar. Udah keluar ya multinya. Oke. Ih, Oh, dia Oke, ngejarin. belum baru. Belum. Baru ya. Oke, baru. aku masih Gua lambatin, guys. Aku masih Ini gua kelambat kenapa sih? Ada skill archernya ya. Itu archernya itu. Hati-hati loh. Dia ada Dia stun. shortbow. Oh pakai ini dia yang cross arrow.
Mati dia, mati dia. Iya. Udah. Mati. Nggak mau. Udah sisanya Si Mai Archer. kenapa nggak pakai frost arrow ya? Mai pakai frost Iya. arrow lu Mai. Belum pakai frost arrow kayak main. Lu pakai apa sih, Mai? Son. Habis tadi. Waduh. Nah gini kan enak. Si Nyunyu jadi seenggaknya nggak bisa dikejar dia. Guys. Nih, Lu nggak kasihan sama Nyunyu aja lu teriak-teriak wow terus. kita nggak punya yang buat backup Nyunyu. Anggap aja kita nggak punya wizard gitu. Capek gua ngomong. Orang ngomong kok tiba-tiba gua. Ih, Omen. Gue Lu berarti lu nyuruh gua jadi wizard nih. Ya udah sini gua mundur lu maju sana. Gue yang tersinggung. Hah? Kok gitu? Soalnya gue lemah. Iya kayak kucing. Nih. Uts. Terusnya ngejar ke gua terus. Gitu banget ya. Gua dapat. Iya. Gua konsen. Gua belum ya bentar. Udah gua konsen ya. Nah, gua jalain dulu. Oke. Concentration. Bisa di stun ya. Gua Belinya lambatin. cepet amat ya. Terus. Perosel ya deh. Agak capek. Gua mundurin. Gua nggak kena. Iya larinya cepet banget ini. Iya, cepet dia larinya. Nah, silent kena gua. Silent kan. Stun. Makan slime lagi. Tabrak. Gua kejar dulu. Ini marpinya berapa menit sih? 2 menit ya? Nyala nggak ya? Belum pokoknya belum. Belum nyala. Gua tarik. Ayo Mai. Tuh nyala. Iya. Terus Mai, mati. Udah mati. Udah. Ini siapa nih? Si Henry ditembak. Yang satu lagi. Terus tembak. Udah mati. Tadi ke belakang. Wih, cakep. Makasih gua. Wah, lu. Gua gimana ya? Anjir. Bentar dulu. Tunggu saya berdiri dulu. Oh si Mel nggak bisa main. Itu timnya dia kan ada. Nggak itu ya, nggak semuanya ya. Masalah anjir ya nggak mau. Kenapa? Kita nggak langsung dapat hadiah tau. Kayaknya. Mungkin habis reset bukan. Tanggal 13. Luas marah roka tuh. Aduh. Asmara loka. Gila 22.000 kenaikannya. Jogetin ombet. Ah, jangan lu nyari musuh aja lu. Gua lagi record ya elah. Kenapa aja? Gua mau sensor huruf susah. Lu wizardnya juga itu semua Omen, hati-hati lu. Kita jangan cari musuh guys. Gua cari, Concentration ya. Anjir. Lu nggak salah concentration-nya. gua cari PR. Sabar. Lu salah concentration aja. Iya nggak kena. Setengah ber. Iya. Gua lari dulu. Ah, bisa lepas gua. Gua anjir. Darah gua. Gua tarik. No. Ah, sini lu. Nah, deket. Bagus. Mana dia? Ini di air. Dekat air. Kompresi udah mau mati. Dekat air. Iya, Sama gua. tenang Tenang yuk. Ini nggak lihat Nyo, Sumi nih. Wisatnya. Iya, bisa. Nah, gua tarik. Oke. Sabar guys. Aduh. Udah mati itu. Pet gua Belum. sampai habis. Belum. Ntar gua ganti lagi nanti deh. Udah mati. Nah, lu tabrak. Cepet banget anjir. Knife-nya. Lu diapain? Lu diapain, Mai? Anjir, digacung-gacung Bu. Tapi Enggak. nggak tebal itu kan pakai Tuhan kan dia. Kalau Tuhan memang nggak tebel, cuman dia cooldown. Gelap. Bisa banget gitu.
Dia mukulin gue mati sendiri aja. Jadi kan nih sekarang dekat. Nyunyu aman kan tapi Aman. Iya, yang kejar cuma sniper. Trapnya tapi kayaknya kalau kejar aku mati deh. Iya, naiknya kejar ke apa? Oke, kejar kamu Main aja. lupa. Nah, dikejar siapa aja mati, Mai. Iya anjir, iya, makanya siapa saja anjir bagul hilang. Ntar lah, ada Marpi juga dia aman. defend deh, defend. Gak apa-apa man, santai aja. Ada Marpi juga agak tebel kok itu ntar. Nasib aja jadi archer. Jadi archer gitu. Mau gimana pun. Blow on, Mai masuk area gua, Mai. blow on dia blow on. Ini deh. Diam di tempat aja. Oh, gua di attack. Gua di attack gak bisa skill. Gua mati. Anjir, oke mati. Sejak kapan? Tunggu dulu. Cut concentration gua. Anjir. Kayaknya mau dihidupin. Kena. Udah. Udah. Kena. Jangan di skill kalau lagi di freeze. Iya. Gua slime guys. Ntar. Ini ada yang set 50 anjir, pantesan si Om Ben mati. Sakit. Ada yang set 50 itu, ada yang set 50. Mai, lari belakang, Mai. Bisa aja, Mai. Lu harus panas ya Om Ben. Oh, oke. Gua beku. Bentar. Udah panas ya. Gua tembakin, Mai. Oke. Mati dia. Belum ya? Belum. Ntar gua tahu. Belum kok. Sabar. Oh, sama Marpi. Mana lagi? Motor kemana lu? Mati. Udah. Oh, mati dia. Done. Udah mati. Iya. Ini wizardnya nih. Masih gua deketin. Sabar ya. Aduh, gua mau self ignite gua. Ih, kok aku hebat, gak mati-mati. Cakep. Oke, keluar. Bisa sekali lagi, guys. Oke. Udah nggak bisa, Om Ben. Mana ada bisa sekali lagi. 3-2, dan Oh, enggak bisa. Oh, udah 3-2. Oke. Thank Lu you, jam thank you, dulu. thank you. thank you. You go. Seru banget.